No te fías de los arquitectos. Lleva toda una internalización, encantado, sí, claro que es más caro. Sí, sí. Y además lo más caro es mantener la cubierta verde. En España no se puede. Pero ahí se mantiene sola. Claro, aquí sí, en España no. De verdad, no ¿Eh? Bueno, es que este wifi se abre.